Bi ajouter là. Tetambata la menare. Ok, c'est bon. Pasayo. Wa alaikum assalam wa alaikum wa rahmatullah. Ta kontarante bako no ngam musula telefon bako no. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kontarante. Alhamdulillah. Dimba yallo. Yebijan. Jahangol dun ngatilim mum fo bi jahangol dun tilin tato nyaadi bi. Ko altanto. Ah? Altanto, alatanto. Jahangol kodi. Ya nabaro molet. Jahangol jahangol la baro ala tanto. Awa. Nabaro. Kulula na hatra jahangol to ndeka miro to wakata ku bendi baleti. Iyo. Ala. Na abendera pasa nyira tubi. Mais misiri mo lu konton namba bari ngal konton namba ko ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La paix et réconciliation au jama ki ana musulu khana futa khali konton bi wurayna alhamsalumba wurayna e bari nya contrôla misilime ya contrôla tignita ya contrôla fambaji gobe contrôle nuru mo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alim bentar jang ko hanyo matilin ko hanyo na do silo kan silo no musratar mustaqima siloti se dunia in sotonya de mafo alkiyamola o me fonna lonna ko ni bi jang wahtu mbal taran la ala hadwa fananya si mayala ala hadwa yen jante ala ala hadwa yen xambe jarla parce que mo xammen tante donc konto fido le bebe la donc be ala tarala na karamo ko yam bal fanam bulal ala tarala yam me be wala hadal di kanje bar muna fanna la hadwa yen si mayala ala hadwa yen jante ala ne ala haji go dole ñoo na ni wala mun na ustad te a cheikh ahmad sirim bamba jabi ne mbata wala hada men di ja akonti khasiya bari nga do al musima ya kala al ben jalal jang wahati o wahati to mo men na ni alaha wahato dimma wahato soton tala fo wahato i hakemonti parce que dunia yin be wahato men be kala jante wahato yin kenya be kala yin nya sabala ali alay i hamun ke wahato yin na i hayla wahato yin kenya i hakemoti nya la ba fi hakemoto benala bi sabotero siata bi so ben tongolu men safo bi ko hake alayen khafo alayen wol bi nin tonon te meneta to wol be lorun akoko ne ahmad ben ala wala hadala kambi badam tara wala da memma wol mo jamano yin fida ko ti hana yela to kan tahari mbere lamun ka parce que ko be siare bar jamnum ben ala non kan folo mbe contrôle di la ahmad fana nga jama kontom parce que ndela la nyabe do ala la be wala hada da muto xambi mo salon comme mom mena la wala hada mento peki la jambi inshallah wa be kala be muna fam ko dati wotmo mena la mo holu qualité fo la ñoñe parce que mbebe janne nga ñohol lon nabi mbeta do membe bunda men na membe ta kan sila men kan mbeta ñohol lo bare mbe sila ken do le ñina wote ñu ñaadi ahmadu salam alaykum na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. مية الحمد لله نفوف الحمد لله وحده والصلاة والسلام نعم على من لا نبي بعد نعم ما دل بي كونتو مي بين صلوات نينا نعم بنياني هرمو كنترولا نعم كندرو فنم با على ساجلا إفنم ما أسامة سوا سواني نعم إلى لو نيما لا دينا تيمن ديالا نعم pour dino nyimbe makeni yaring ifran nemu menti ja atala menki neti نعم pour hew fanan ke wala sagi dino imma hasaga dino imma kenya tahari نعم ake momo banko nyin kanjang da kunne bila نعم altala hida ko men kamma نعم inde faale make نعم bada mose atala tarasha hi ida ku kendo ke kangama نعم ku kurunke imbe nga fan kenje o kenda kundo bada inte da kun kende to de نعم mosi ina tan sifalama mosi ya hanyi mo sifalama نعم ngalon ko ala ko asafan toro wala kunna ala ko wala sala siya nyala ara hatara di fasiqul ma amanta hake kuti menga di fasiqul ya نعم niyama al fasiq ana al kafir kilinte نعم kafiro o manu dino kono folo fasiqo o bi dino kono le wala jawabeti نعم yo ase geno ke de bi ma afangal ala haramiya ase sunyaro ke ase fanyafo
ase kalabantiya ko nonon de kering de menkela foni me occasion mannaye zaku fasiq di asdul fi mis dolomi men fasiqulat nam haratra ko man tan diyani woliyen ate kemba te sitin doron ala mo dara hay sima yanyin ko yin kunna to ma do si jabiro ke kase kori mon de keri men de kori ay teme be kuma kante ijana fi da men wona kase kori dum be mina ida fan de kori fan fono la fo mo yini ke ko mu nam isa ke kuma mai yini ga ko mu isa kuma ma laban da fa men bi yini ga wori tulore ta he hajula nam haki ni ngese kori ko hafo kase kori nam halbanin danya betenne wallahi ni ko mo kare korita kare se kori ngari teke mo kori balol de kodi yo kuma kan me ba fole de fa sena kori wala lundo nam do nya betene bawde kay le tam perdi kuntanya ko nin kuma kan to kulun fola nam ile tanga perdi kukan alhi yamar ko men nam wala wato meti ti nyawyende ni kori te men misa nam bani ha aban hasidi yayin kuma kan to kulun foyinna nam ne wato meti te be misalal nam halu be konto halu jegi nam ngari hila wato te benne sala inde mbal be tantu la mbal jegi la nam ala ken salo nganda la talibin dingel mu ahmad jabi tawallo nam ni el sumun ma ataman sonya betege nam wala maqamatu haridati wa qallama salim al-mikthar qallama salim al-mikthar nam akotu mo hado kuma la ba hakisi o munti kuma la ba manke ko bataranti ya kumolude wala mu ningo bataranti nga fasar wala mu kuma kan do kulun fo manke wotide mo membe kuma kan mu hol pura mo hol munafan nin kuma lo je tat doron asina mayano la haboy waso kuma la be sotolde yo na dara wujenda kuma to alse yam fala ko halmadi nyala moti man kamali men ba fi fana hakuto ben na lutinya wala fana seta hiden nin tana nin yo aha wa si profite don la be tuje kuma killing ata hiden wala ide wala mu ba do mo holu yo na la haso hoja alsa so ho me al kunna dun so ho me na aljira sukinye namo halon hafo man kamali insha Allah ustayo men ala kushia mankan yo ni ala kan karte ke menti bo di lamare bi anyo ni hakilo la yirwa jema dondi question mo folo momenti me posé manina na ina tara wala da do ti jam wala da amuna faka bunyata mo minti na jambi dimbati ya budo ma ba dinga bi abenyamin na bi a gole beteke hankato betasiya amuna fangati dimbati ya Allah akbar mo nyabala bi fenge mo wolu bulu bon le bi bulu étage le bi bulu pare jadi si mo me beke ina même fanga men do ngbe na di téléphone ko mo la sabatila e nyanto mo lay ko ma Allah akbar asi bo baleti bon nataje ya wala da do kije kon se tanga men kije dimanche ou bien samedi fidao bon e ko nyanda ko ni ngo ken dingal le karangala ngo ken dingal daju go dungol lan amiro to wala fisaya ta e ba ko do e manyende bari hay hakki to dinku wala fisaya ta dan nim be hata han groupe no kon kal wolun tele e responsable dimbati golu comme be fidao le kala dingal ni mamargelu wala fanga ntamatili ndimbulla wala siento o siel kalama ina to ko mo kanja bar bimba fe nga soxno nema e ha mbi e ha non na yiri wanye don yo insha Allah osado et puis menala ata ko kan comme sabotero be na yo kan be bala ko fu sikanja mo hol be fanam be kiri mo so be no fo ko mo hay ma saboter parce que mo hol be kiri mbi wolu har je hebe den ni wala mo so be mo kilingal ben na mela ni la mer la wolu mi hakil tu ni mo hoyno i da to hadi la kumol be fengeri se tahi la fili imam ba kalama sa tara i be ta hala ben na dulaja men na ni wala akiamti i be kon to filin tum se taraje men ni i bula sila kurun kanja me fushino ye se nyonjale gile ko karla mo ndende karla mo ndende bar nyonjale gole se tereti ma ben ala o fananta nga janna la yiru insha Allah nga adatan subhanahu wa ta'ala o samu sa sawli jena dingira men foten nam adala ko kila na ko wa dhakir fa inna dhikra
tanfal mu'minin na'am ako kila yan kawando ke kila fana doronte de ako mu'minol be alika muslimu al ñogon kawandi kawando ni munafam men bala asa hakkilole di mogo ñimama na'am ha fo be ko men to ten na hatara kawandi la ko en kamanyi fan na tale fanye kamanyi ni altala se mutano ko kurun en fana sabule le ko kurun yin nale har ya hankalo sabumma isaje se ko inda bula na'am na ta inda ko to few isa dara tangayi ne fana kan da bula ko na'am wala kawando hanyi mo ya kono de na'am a wole jene ken to bul problem tin na'am ni go geno manyi ininge nilala bata amutama kaje nitele kotomo kuma na'am ni go sunyaro manyi ko fan bata wuli ka batan kotomo kuma fanto baya manyi fan nafisa mantiya manyi haram dumo manyi o fan bata imutama ni mankulu ama kuma nyalo amemo obunya aho londin tabulu abeten ne maraba fanker munti wa hatara atamin be madankade ita man fisi fo ay men fan be madankanten iman ku ke men be yimma sabula na'am ba ya songo men ma honya foko hasila amari gonya subhana wala son kurungo indabula tanni alabe taala muta son kurungo ina yankado saba muluma ala yanka dimin ningati na'am akilun talaw kande ata hakkiyo bita ite ngay bo torne kani yani jurum wala sapikan manigo wala ko jurum wala sapoka wala mo ha fenwu ye fen kan doron ibe men to ko kurungo ibe konto die fana ngay be la ko men wo famila le konto ko kurun fana kan na'am bar kuma kai se mo mu'mino le nafa wala sabu kawando ata hanyin ne nde ne man kawandi la ko hara na kan so fo alhamin haramuya mbakan kurunna ma ko son kurunna mati se mbe alda tara ala has abulo so nanye na'am ni ala dum ma bulo so nanye bari hammi insanyi hamme wato wati ngatu ni misarin do mbe ko men kan hab ko immanyi hala bari ni sabale bari man ni saba na'am iza nafsul ammara an nafsul lawama an nafsul mutma'inna inni sabule bari man ngela na'am nafsul ammara o sam ho yama kukurun ke doron dala sunyaro ke fanyafo geno ke ila musobula ibe ke to nyinke kuwo kun na sai mo hola ni misa ko kun na sinin dunya ni lahira nenyin abi fate to abi yamar ko doron dala na'am kare kon ajene men fo ende ajtal ko to mo kuma ayakilo nyine na ajene men fo altala dalo mu nafsul al ammara ashine nyine imbe dale na'am ila sake nidiya kulu nomala balati awa ni won nebi to ne do bi sa ko nafsul lawama isa lawama ni wato ne ku ke men manyin doron ka wandi la hafo yamba ihi miraba isi fanjalegi bar manyan yinkela na'am bai mu kukurun walati awa ne sagile mabutugo wone fa nenyi mobi ma soto de mobi men ne soto ko na'am nafsul mutma'inna wo mun ne men galan ko astar ma farin ata sele ja kuji ma ke doron naka ni ne fulo ni soto mandi ni doltan law nafsul ammara men ta chu wala bento na'am hatundu na wala tarin yo ala mun kishloma na'am amin yani na kumo hala yirwan buldon ni na'am fidawo men be kerin ban banko yin kanja na'am albe yan falal de to nal fal be jele awa wolo tuma do nin to nyante manyan kuma kan yorli ka wonyade namo bari mbe ha nteni ito halu nafa to nyala mu koti men sen nafa namo nda kundim be tarla je ito fanan salbal be tarra ko namo hawa to nyala mu koti ni hafu wati ni be fulan to nyakoto namo mo man siya mo to nyakoto to nyayende be fulan akoto namo ndata ndoho umunna mo ya Kenya le tonya atal mushariya ngati no be kunga kila kini akoto teru mo man shadoti ba alinga fahamu afa tonya le fita holi tan ba dingel no kila ko dino mo konto diya men nada konto diyal talaka no nata da fahamu fi nafta men fula ummu altan kubalati bana man ta fahamu fi faran bil nafta men fula
ma aken kan ngai be alkan da ni fana na'am do kan tala Allah ko kan tugo na dum fana man na sabar no fana hambi alsa kontine na roni ngai be ron na'am bar kuma kai medo de ba yadi ninga wanda roni ngai be masilande bar ba ibari ngel mu ise hero kanaye abe mento na fanta ya asijudu bo soto je hana nada kudu fana kejo fana kola tuga ko si ya tugo kun na'am imbedu se keno hakoti yo idinge nyimmi ka wajibul idin kalan qur'ano la idinge lo salo kenya la ni la muso men fana man ta hadi do long ata soyma ya karan dino la nyimu be ka wajibul tide be sigirin kafirul tema adala kunyi muhammin la koda ko walan tarda anka al yahud walan nasara hatta tattabi' millatahum ولن ترضى عنك اليهود والنصارى ولا النصارى قال يهود النصارى انت دي جلد كلام مك اني منتولو كو في هادو الى دينو كونو سنا سيمبولا نعم لو ما غاسي سنا فيرولا نعم لو ما غاسي سنا دبارو كينيا بيلا برو الكينيل دينو تادورو نعم مسيرو ولا تيماجا awa debi sigidawo tema tante mo bulijang mo homo kononto le bibulu mais c'est tanga soto ise me tambi bulu tambe bula man siade kononto doron le bibu kononto le bidoron tante bulu me duniya ko me hajulu ko namo nse tanga soto lumme wala mse medini dimanche namo mo sa tanga soto jende de yo para usa sabare se medini dimanche wala ko tan dablo kay barulla samedi ente watu de samedi fanance bara ay baje en samedi so awa iyo mbawoto ñimu fursa bala tinye alin kana yimmatinya alin kana yimmatinya de na hatara ite dinge nu tanti buli be kolla tanti musule bardulla ba semenen dimanche tambi bulle de ni defa me bardulla semenen dimanche tambi bulle de mbawoto wolunke dimbayde kana lugoti ba wolunke dimbayde kawandi lugoti ba nodun taga sala few asebe menya fida wala je wonya haduwa sa wande fureye bawtal tabe wo yatal membe carte wala je ala wolun ke nyohon kawodo ni nyohon karanga lungoti wosa ko sama sanshin daji goto de nalbe ta fana alkun kilin kan ta hade annal dingelu men sije sotono anala musolu men sije sotono albiya ta si groupe de la kilin do dingel se nyohon lo muso se nyohon lo ku semester nyohon temaje wo fana se bol je wolumo namo kawandu la hake nyoko jamoro hake ko me bulen sate fanan kona ni banko fanan kona hadi ningi la kunuma hanyo wona kuniwoma namo ni mu kunna fama balati namo problème men na ke tema ninde bendi aba men na musitema ninde ba men na signote ninde bendi alo ali num fulo en ke fanan to folu ngoti ba namo asa hero siaman nati alle carte na hero siaman nati janga yakono isa defile nyohomba namo wa dobe kankan dobe mamu ibe carte kilin kono inde nyogon jele foni bende bisi dala wallahi inde nyogon jele foni bende arande bu dula dingle be nyogon non nyaadi nyilbe nyogon kallo nyaadi nyilbe nyogon de mar nyaadi men na dinga financial adoro kumbala bala sida insana sije masai kila sallallahu alaihi wasallam mol min fidawo men la hato wala al fid'a inga nemu men wala bu duwati wala al-kalimatul fid'a kuma kana mengala afo amankini yafu misini mo kunna na'am fid'a wala mukum makaroti ita fanganyu ile furenyi aman khaira kilinke banko yin kanja moda fina tala mutarobul awan janna la furha kumaka wo tanonyi mto fala mese yan fama wala mu fid'ati arabu la kangato na'am bari mele hakuma kan istimalu ke kuma kan yinna ya fo dingira me do ila ingane mu me do mu duwa ti do fureye namo bar hadwa fureye dino kono nde sa inde example naf sawande fure nasal ko la qur'an karan ko la me duwa ne pour nga duwaye wasa kelde namo awa hadwa fure wonte basiti se kene ikilin ila bun kono salo ko la sujudo ko la bari même bento le village la wala mutubati mo se men dinga fidawo ke fureli wala fan se ke wati jama'u
ballungo no tili fulu tili sabo ba ero puja mungo bule ero puja sine kudan tal ha bule jande alfa ya ha gole melma mella alfa ya ha gole ile fta mola halan kito lamu ile fta pura mola fa 50 euro ni 100 euro ni fongo ni makani yo wala hayin kole sabati jam nam ima dole bije fa se toron bele fa se na tasibe dole ti fa mala fo musolo jonyolo molti ba malo tasibe jonyolo ne yo da fuso asa akende hakibe al maharim tasibe to basa ninda sitarebu yo alo kede tasibe nyala bati de nam hake semedi di masi tanne fanti bulu tanti bulu ngoy beto ba lui fa tanti bulu ni ma be de botugo mo wolben haynde folo ban ko nyin kanjang na hatara ya wulingande nyi mala kam albi saralal nam bara ali ko fele dingiranyin to membe kikanje e kina duwa furele ni ha basmalto ya do tuma do fulake do seta wasa ko ba contrôler da contourde nam yala kudo biji nabe kering na fabe dole men na fahabu soleta nam fen na fa mafula men na fa abeti soleta isoleta nam hadwa fure na fa balele bari dimba le tinya wala dimba le tebenge nyum fure na fa bi jamanna na miro to dimba le tebenge na fa bolla yo dimba le tinya ani hadwa tu fureliye mun toro habu na miro to ni dimba ya to benta dimba le tinya yo wala toro habu dina hadwa tu fureliye yo furel tatale wala hila baro kel wala hila baro be nyohon no ite be kuto dial sinen doro aw mbawoto dimba le tinya wala kasara wo mbato alinga kata semen dimasi as foso kudo mutono nyin kono men se keno carte atolbe carte men men se je kolu tebe nyaati badi nya hakka fu nyoma so nemela ka fu nyoma dinilla ha nyohollo ha dinille fanne lon namolula jandile halu mumu hakoti jandile halu mumu dankoti signor yaluti signor yati jandile fa ngalo fa mumu fongoti barakoti nam jandile fa mumu barakan tanyati nam na namol hayi tande de albe ne fole nyene namol fanando parce que inde nyene kitabo kono bari isayi tele namo kono isaw ne namo kono nyinde mu dankoti ni hi nanani ni hi binginani ni hi tata kete isana ko danko fanan koto munti ya nya sifaye nam imbe se bonne namol kalama nam to baddo be ne ko adinge ko si danka anda dani kala mu dankoti yo abatalo memo dankaro abatalo ne ko ana barako ne ana ko barako anda nani mu barakoti abri kuralon na nyille mun ku nafama bala mu yulti parce que tano fel han ko di nyilla nam aru ñun mu molati mi ngala ko diningale mol dimbali mol mi ngala ko be balukan jambi be balukan sini ifa mina mol soto kam fana ifa min daji ko ne daji ko kilinga ne mina bolda sini kindi fana tugo namo fure dum fel tatale namo fure kula tale o dal baro bi gabro to yo ida fan dum fel to be bula kam fure wala ko tugo bari be men tule koma fure men taro e mi do akaye mbi a komo hammol hamuta a hila lon dinola ida fan fele jam fele moro na manke fongolati krem fresh ni fongolati ni hajo be din kile hajo wada bula boisson wala e hajo bula ila su kaito la sahola e hajo wada bula ta din bula ta su fongola programme sai ida hajo bi la dimba la woto mole ise bunko iman fatiya karanno ime fada karanno hasahaya iman salo ke nyallo iman tauhido ke nyallo hare hinyi ga dino fa ko dino be kili ite fa be mun da bunko no ite fa ina fa mun tijam bol fo ke yanko fidawo ina fa habu nyawo nya de badingel dimbal tebenge hibe dula kila hawo kulu nyaayi tela hakili sama ngambe nyohonka wala fa habu fidawo ina namo dal fa be men kan tuba wala wasale abe musa wande kilin namo bar an be sirin jahol men kono jan jaho yulu be kisile dajigo tama nyadi ani hewa fana musa ko mo me kisi jan dajigo tama yo me kisama de ba ni 100% de mu 90% katara bulu o dum me kel wulu la fulolu ko me mun dosine kawaku
kangal fana mamme ese je bun kono hiban konto hagu indila kan fole dingel ye nam nyimbe bulibi ni ko do yen ko kini jo mala sa nyale ko kini nyemeta kan ko meta kan nimba meta kan nimba ba fala kon ni setaha esa kon setaha ni te aha yo han seta ni te abe kan tradi kante yo bara amanka kan afamme ha fo ko je viens avec toi ya ni au ya fa tara ko ngam wala joti ni setaha ni te ibaje awa ima abe kan tradi ka fanya haka bi dibure ka yo awa nindinga ma alkangame ni ya samba ila village de dron askele ko jagi pa meter hanyiri mo holnya membe fukan tameka yo ma woro fo nyimbe ko ni molnya de be nyaagi ni fida wo inde ni molbe de fida dula jesa mo so moro nga ku dandal korosiji ma kumaro meke dingirato namo hayin fida wo dingiralisi namo ni mem mallene kana soso de yo e farangi leta sibe hura ringe talu ne yiti ringela namo ningo tasibe hura ringe men hura ta noro la bolma e ko fuleta sibiya men hura ta noro la wote yiti wote yiti ni fida dula ina dro yo mo holle duwa be jabile nyaadi mela halo wolla altara tara kola molla hajo de be fola molla hajo be tinyala molla futo be nyasi fala molla futo be tinyala ha molle be to sula haramu daful yiningella kidanga men gosta seru kidanga men nafulo tatabulu seru kidanga nafulo be tala nyamende wala be nyasi fala wo albatu kola namo ite ko sine e yontaraka altala okay. Ibi fangal taraka fi ba taraka no gros me bebe fala jere yana men fo bon ahasiya kuma kurun kunda tasibe njolon din kola memme fo ni mem malen ma be jede naje ba fo kan ni ba fo kan te me kudo kala ba jede tara din ngal wolu bi fam ma taxare wolu be sapé ko wolu be batima din ngal wala e haje be din ngal dingal dol bi dol fa be kasulula bo ahasiya kasaru ahasiya dole be kasulula dole be fongori ni be fongori ma fo mel di lebe kasola de pour comment kan nga alne toro de non ma fo pour halune toro la mel be kasola mbadi ngel lemiti mel mu kasola mo hol lemiti abal sundur nya be fala sundur go nyale ma kanu fana yetara kaso kon ma kan asenya san nyamen wala fu mojo asenya san nyamen mel di ma sije folo asa akiltu nyamen mel di ma sije asa akiltu nyamen pour dinga si niveau nyimma mel fan dinga beje alma tala hila boji ni bole fana ma atala hakili nyima dima amin allah ya rabbi bar nyim bebe lorim fa nyim bele ta'siso mu fala kuluru lati dadigo ani fa adinga soda fangala ani wulula adinga sodi fangala nyim bebe loru wala kam wose kele junna janindi ninga si janindi ni hakilo si baro ma fangala ni le fita alonna mumi mutal njanga kunda ta fida do ngirani ni le fita carte ibe carte menna musojo na kente bendi ta fida udani ni le fita lonna kilan jama nga fam faha moro su nyarola wala moro atake kilan jaluku ta fida udani ni le fita lonna dinjal be kasola wala dinjama nga na gosi wala jonga baba gosi ta fida udani kuma ta kuma kundende men fuji zidan lu hakubu dor fongo jalta Ronaldinho hajalta alfa ko ne bisigi la gine nyaadi masike me bija abe mun kuto ta fi dawlaji albe duwa kan furele ba halbe duwa kan jonni mun nga si ngira nyinto na to la baro ko la nyinda mala baro ni mem malla le be tala jele de ni yana kuma kan donde sa ni yana kuma kan me sa ko fani yara me hanyula ma beje hadarje ni hadarta je membe ta marje mon do fole mutugo ne so na onen wato do si ta na trasol be borda tasbiye be setalo le folo tasbiye be setalo le folo tasbiye be setalo le folo kilin na sa ko ko bar kalin na sa folo ni ho fo ni mi ke ko te fanga la tasbiye selamu ta ila hila bo iyo c'est ça ni ho la mano moro awa alinga kata alinga kuni bari ni beje fola le ten parce que fo xñon dema parce que ustad janna ko men ten waxto indo bije ni ngadi na dimba ya man dinga la kuluma wo sebe
nana ha info jam ko so nse salu lu tare jan se benal kele jam ni ko jan sa ko karo kono har trimestre kar saba o kar saba sate o sate men se ben comme khaben khanyo honje comme fi dawla ni teta parce que modu al sena nyon kam bar nan la benga bekela a hakin benti munafa be menna bon kar saba o kar saba ni be hakobe nyam ko be ni din hana kar saba o kono na la hasade reserve al be jam menna kal be je kala education olati ala nan la mairie al se bengato al na ding la hanaji na ding li benta sadi kono chaque trimestre par trimestre kar saba o kar saba be ni dinga naji dinga meni be silo parce que dinga fana bente nyare be na lo ka dinga do bi be ta so muta e bata silo je be ko lu fahamo wor se na le tara be ngoto no parce que dinga se ni honna kanga mele ni wor na ta taraje wala hake exemple ti ha yita meni de silo kam isono kuma di yen hima mudaria ha fo yen inya te ta hake so muta te betenne ila sila kam toni kasaro men bato iseno le wonya sibala nyonya har ntel ke bali kati se do leti ngalo ne jamen di hakki so mata min men diga manke so mata me dan o mewoje bare hasali ta luwo a tongo en ke luwo evenement men be kala luwo wo feron so tele wo bengen so tan so tele me hatanga do ta ha consacrer dingeluma sate o sate parce que ni ko faransi be mbo wo ko se bonna bare ndebe po achele jam ya dara hafu jam ko na po achele jam kar sabo dati belala dati o dati dan nim te be batalo hafu kar na la ten be hakam ben nim be betala be nin dingin muso nin dinke hakan ta halaje fem orola be yo dinke ta ala hata haje ko bimbe ta hala sumunna nim mem ngan sha tradi janga ya kul ka iyo bitike dinga do sa tradi ala ko haku fahamu be na munna ala ko haku ye telefon mo jonti mu munti mun nay man ka kele ko dulo aka kala nyami parce que ko bolo muyti kuma kan yin bela wulirun wolema abe wulu ko kamma voilà donc ma fo fanande haba ko iba kele hajele wuli intere yin do fanante de non parce que wala hanna ko beti ya ban ko yin kanja intere labid ha men fa kullu shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imi la mahalata za'ilu nam ko kuwo ko nante lura alakan omu bataro lati batare ko nyaade wala mu barakante tar ko nyinto no ako nemo o nema ni haso do banko yin kanjam fana fanante yele dum do mina ni nemo mi sarala nyokonnale ni nemo mi te tujang itis nemo tujang wallahi mawdo alme kunin nale be kunne nyaadi sini alme ta kan vuwa men kanten mbata me fidaw kere jande hanna famunna ahantul na famunna na man am na fan laali mawta abata na sawde fure bata na fasiya man soto butugo bara fidaw men be kel tuba butugo alfa se duwandi men ki alinga tolta butugo nam alinga kata fana banko yin kanja zerna fo zerna son namba malo generation ha ni folo ni teben ni nyul tebenta mele famille ala ni fana kola tebendro dunta yo ba dim folo min minaje ni wol manda silo nyima tano e manta de namol fahama famu nyamano yo wala dum men ala nyogol lo man tambino ite mala anyama wol dinge binal ken nyaadi wol fandi me ken nyaadi wol fandi me ken ikina ken nyaadi afele te fambutu ko handu nyaa ban fida wulanti te duwalanti te yen enin fure wol itumi duwa kam men kunu duwala mi ta duwala to min toyda ma woto alu kulu la saha sebinya ala hake wonya nam dalugo kan kali bande kan dakelde alata men tara kala bole ke bañi mu wahabi ayalati ni mu wahabi yalti la femo le ko le gosila aw mento metlo wala to ma woto fida alla fida wo ko la fanya fo mo kumo ha songo la mo holla ha mo le futul ko nyasifa ha mo le gullul woto al yam fa fana mo ko la nalunda bayile de bole matende pour alla ko alla fle menna si sasi dula konto dia bara moti yana konto dia bara ke iyo anin fana janna asino fana kola to ma fana mo ho mo ke fana na ala balunya fana seniyari atuko fana ne jam faje mo la fi fana tawati ko fa ke duwa jabi mo holente mo ho men ngalo ko malbathu balunya wa mashrabuhu wa hudhiya bi harami
فأن يستجاب له الله بدو أجابه كلا وينادي أسمن دموا أسمن ميا سيداني أبي حرامه إذا من كدوا أجابي موتي فلو فكينين كوله بنيهوننا إنين كو يسرع نيهون لمننا باتو ناينا دوا ولا دوا ينبيم ولا تمينغا لونكو يسي جنفا ينتي جنفا لكونيلا نعم ba na tar mo wala menga no alhamdulillah balu kai halalo le ban ko nyinka ba na to le mari alduwa da fure le nemo ni hafarola ba na ko ta da fa made mo wala bun ko no gullo la yam fama ite me inati te menya wala te menga mo do nati te menya ite le mabe te dole fudu te mento wolo men tammi te wol tema je wolo menga la gullo ko mo modi ba ite mate be ndade wala sabu be fite fanan fo ida muto fo majede ba e kon to hadi yo njobola yi si kisa ko na fulo tebe njobola ta ne dara kar sawa wala muso bi murtilin ay ko da ko okay bete akoda kote fida wala si ye ba fo wonde kuma fo le si je men fo eken ko fida yo gangula inda sibindi yedo namo e ko wanta si do basal dinge men fo nya malon yo ini wolle ma beta dingira nyin toji mawto o i fanto muto kuma sifalu foma o fo lante dingira yinti atala kilidula atala taradula mu albatullah alati no aso so yende kele wono tole na so yende kele wono tole bawo ala fu ko mena kan duwa kan furele inde ani surumu mi sa de ko mbabe dante kele jere ma mo fa dante kele no wala ala fidaw fa mboje few ala habe surumu ka wala sam nga fon ko ali nga fidaw mboje ni nga fidaw mboje dro surumu mi be kele wonya no mol ma be taji aga surumu kele moro isaje ko li benta yo men ko nyande mutale mo fi ñoxon fi ñaa so fu ñoxon saté ko carte ñinna di ngeen fa ñent ñoxon lo ñaadi handi ni ñande futu la ñoxon ma ñaadi o be se keno la ñi benni ko hata man leer fu leer sa man tambela bete hajula meme mutala law fo ñoxon ñaadi de ko sa law fo ñoxon namo inne mo kuningeti inne man ta bengeti inne fa namo fa longoti namo inne fa mo sinin fa bengeti namo bare ni nga tanga soto wato men den ko tanga ni nde katala nga ku bending ka kono sine butugo malen kembe meda kel tammen kono butugo ba tando en gambudo faydo tinya tam bata tinya parce que leri wole adon ko di tangale latin ba c'est ça konon do kembudo yalla kem fayda malen nin ku sebe no fi menana na jamen kan ko stade parce que bi mbe karama holu albe timina diaran albe wakadle yo parce que nyabara jambi kuwo kuna be danna tambo bato mbake ne comme kutubo karamo wal sena wolle kan wahati wato ne ala ba fo de lu ne wol be fidawul kan na do be futulu kan nin do be salinyalu kan bare jamme mo problème ti e comme kawandila me kawando men be tambi kan nen kawando men na miro to na be taren ala ko ten kila ko ten khadino de ma khabo ya to be comme jana na do men kan parce que jana ko mo men fo sine do se tan fasar nya boli do ma bon ila o dolu bon ibe mo holle tromper kan parce que fo ngana non ne kan parce que mo ko tromper khabe te fanga la ni dia ko ma ite fanga la harji hema wo ma silan ne beteke isa mere jan ko kole ko wahabiya do ou bien fida o ko be nya sifala mo dia hala ala hajigo men kan ko ma ba ko no ko nyame ki ko me alla kila hala sabati nyame ni haka wando bo nyama bi doro ise to do le le te ko to do yes okay ko ki sa mele ki ko fida o meki fida o te ke kabri nga wala hada da muta jandu men nan na ma me mo ko fida o se bar fida o se ke nyame na mbato nya sifa wala sa yo ko alqur'ano meka bon alqur'ano ntana ma me karam ho la jam ko alqur'ano meka bar alqur'ano se karang hala da diyo man ka se karang nyamo li memma nana ma wo me karam ko la jam nim do aprobu be do bulla le sana ti nyen jam ya kana na ni ta direct le ha probu fo ya karam ko fo ya ha lu fo ya ha bo ko mauludi meke ala kila la yo fet sa to lum bon
mani me mo la parce que alla ki la soto na miro to fe to bije du wolu na mote ni hala ki la kanu wo beki bar ko be ke kan ala halo men kam bo mo be dino ni nyasi kan ala ko mo lo hayla dino samba nyam bar ustadi mo do be kerim bi ni hajan ki hajan nyasi ba mo liyam mo do le be kerim bi ni ko fidawo mani nyamen nay tele xam mo se taxak mun kan mbeta bungolu lo mbaba gaburo lukunto mbeta kinyanga lo mbaba gaburo lukunto mbeta ko be ke mbeta jeli ke dula bati hajeke dulati isi fam balu jamme hila fami balu jamme na hawto bedem bende yarin dino la wo fo wo be ke wo toro ni bi beta gabi nyagari bi beta ke fana mbeta wuli e beti lo idala digo idala lo sa mele ko habiyalo alsi hakili ko isa mele ki ko mawludi fana meke awa wonyo hon mba vile ustadi Ahmadu akilu anu kando ustadi Musa sa ibe mfokanten namo sugulala ko fasadun kabirun alimun mutahattikun na'am واكبر منه جاهل متنسك نعم هما فتنة في العالمين عظيمة لمن بهما في دين يتمسك نعم أهو فساد كبير tinyaro tinyare ni te latala ni te kawata maka habu minga bungoti wala mulon na kurungoti na société ko no mo saba groupe mo saba hani atinya lonna kurungo ani talibi kurungo ani talibi kurungo munan ko talibi kurungo men dara karanula amanna fen fahamuje imma hibori wala imma ha beke kuntin la mason karanna o sagita fulanyo talibe kurungo me ngalon ko atende dina kuto atende karan kuto hana modom le kon karan mola munyindi wa men fon bole fula wa men kin bole kala talibo fatandinne ada hansaba talibo men karanta ya ku faham ibe barakan karan fena mu taliboti na'am talibe fami men ngala ko uli ban karan le mume isami dole ko na barakan ni ngel tabido le joti jango sago ko tabido aha yo tabido yo awa o tabido shine o fanan beleje o uli ban karan male ha karam ma kitab kilma guru garga tendro an manno uli bele iko jata barma jata konkoto na'am wolu fana butu wolu hakkilo tiñari na habban few ni se jere duna kuru fena la wo se kuma kan fahamu wolu hakkilo tiñari na habban few o tabido fana banko kan bi banko le fana tep nam ba se dinga ni moda karando talibi kemela mu bi kondo be mu tabido wolu banko le fara ndu bulle bi tep wasa e kuma fa kinyata nyawo nyeni sama yelma wala moti mel fan mam fiskaran be itulebe fonyo bulu ena ta karamo do mu ko nyimun karamo lati nyimun fongolti awa wodunda sila wo sila be dun ka silo wala yile be mol torlin nam yile be tonya folal nandi kan yile be tonya folal ngay be kan yile be namu solo falan ka hitorompe ba ta alman fonni sire wala ni se dino karan adun kuma nin dima dun wahtar wul sabbalale wolle be ki trompe wala ke ba ako tiyaro be bunyare lonna kurungo nay mo kuma balati iyo fasadun kabirun alimun mutahattikun lonna kurungo na'am farsa ni ko yen ko gaburo albe gaburo konton kan nyame ninte yinda konton nyati isi jabi mun nanyi lonna kurungo lu shine haduwa fure o mandaga mo be ta kila gabro ko don na maka wata ite be filanka fiya men jerinja nya bala bandino folade nam haba ko nyimbe men foga o filanka fiya le bije pake mel be na gabro ko don ko nyimu jahilu imam fam iman karan na fonya iman karan parce que mon ne iman mo men man karan o gabro ko ton nya kinya malon o be se ko la karan fo don dino kono iyo ama kenya lon dino kono mba ni ho buluka fanya wonya wala sa fure ki mayele manye awa sheru na ta janne kuma ben ngina habende wala sai kuma kalantan da kuma kalantan kunda memen fu gabur gallo to ji
ni da bodo filan ka fu ya nyinje e ko a ni manyinde alimento de ni manyi don na kurungol si poti hilo fidawo se kele gabru ziyare se kele ngolta na alfalula in dalfa kilin fana to fala e ko la isafule ka alfalu inda mi alfa kilin to fo wata ite membe hilan ninje e mi jahilu le baro da ne dino fa même dino gabru zuro nya kare malo ye ko menji la baro da be silande wala hakila silan atara fana kila ki o mission ne wala ma filan ka fiya bay banko nyinka e ton don ngene de ha fa yakka fi ma pour ala hakko nyim bomu holu bulten in dokel de bay to labu nya beje ila hadiya beje jama fana si ko felema parce que ala mo fulal be mo kunna doni o be mo je filan ka fiya la ba mo ka filan ka fiya tuje ale mo filan ka fiya lati de be lo fo dro men man dino kara wul ka wata ni fan filan ka fiya lati awa ni don na kurwani ala sina ala politique la sina al femme ba la fi jamala yo ala wolum da sekele jama fa biiru be ti latala Jamais ko dina kuto ni no dina kutala adina kuto lo muiti indi kalma awa jama be atabe jama récupérer la wonyala butugo wotu mo ko wala at jifo safa o ko wala astoliya soto o ko wala success soto hana wahabiya kuma kan kai lantabura ba gagarla sa ko lantabura ko da ke garba sesan ga ita sila wahabiya kuma kan kila kawundo to lantabura to butu wahabiya lami wolti horman tangala moti awan melman dino karan wol fammo horomo wolon imam abdu wahabu la kolo imam fen non dino kenya to o sawa ba karantale don nala mun dafa so le mewo jafa wa hata nonin karandal ma beta iyo ko wahabiya tenne mo iyo alike kul malike ni lame iyo wata noni karandal ma beta isalan ko jala ko fanto baya wala hayna bala karandula ba tana son daro wala hakara ite benalo ko jala ko fanto baya la hayna bala karandula ba bidi le bun kuda da fen fula antana son da fara holle fanne me yi iba karanna namo alinga hakilto dunya bolo wasutule ala handa abatol kamma batoni fa wal mutawhidot kila adara kila kullu in ashrakta la yahbatanna amaluk namo akoni ya filan kan sila baro betinya ila baro fanti yaran ko tenen non fan a gawno sidi fala ibe kila mo kasar ngelati Allahu akbar ye fo nyo mengalo ngama kulungotu mo seydi karo yinin kano bare ko be ala halo illa kan ni ko fida gabru ziyari amanyi alongo alkay fiya akinya dole be keka wala manyi kuma ko kaka waye wala ma nam ite ni ko Kenya ni manyi ita na kiko fida o manyi ni ko Kenya me ite ko kuma wuludo manyi ni ko Kenya ite ko mawul ibe ko malele he ku ngato fara dino ni wallahi summa wallahi atala hammenke dino ni sila kendo no malata ha kya Kenya nyama indol toro pidola nam dama yelma kuma fabrike Abu Jahal la honoti iyo Abu Jahal iyo wala honoti nam hakuma fabrication de sol ku mola soma Abu Jahal honoti de ato nyafola to nyige iyo bara amamar sabulu alingala dino ala handa ina kamma dino fana na sinari ne jena nyanta albatula dino sinima lela na sinima fana ngasi alama subhanahu wa ta'ala alingala son filan ka fa bulen na barol namo wala foti yende ite me malo kiko qur'an karam meke ite ba fogo men mawja kiko qur'an karam meke wala si karam qur'an wala kisa ko ala fal harfo man sahaya al fal harfo man sa ima fo al fal de wala qur'an karam ne ha qur'an no ite men yi ba al fal makaran ne bi terbe kila harfo man sahaya ite men ngal ni ha wala singan istahanuhum kimaji ite men ni wala singan istahaku ko dini ha ko male ibi telamade ite le karan nyaay de sahari ite men bakaran gande alfali hi karan men na fan nu ni ho fan nura no nyama fan mo ndawle kilo man sahayawo ba alfala ha karan kule alfala tal karan kule ba tal bo siyata men ali ya karan fenna mano par sile ayalo alfa ku yin na mi to be mo alfa ti goleti be ha alfa bunyale dunia dum wahato le ti tele wahato yin comme nga men fonna ko modam to le itele tangayin ibi la dunia sambala yin kono ibi alkiyama fanan soto la yin kono la bon ning tele hansiye ban alfalu dun yi ta gere la jayla wato tanga kono la
ha ibe men kela hay ha ala soto ha dunia in soto itahata ntel dum be ñohom magere madunna munna faransa katale nga dunia in soto ba ala ko ngali kiyamo fanan soto ba fon se gere le nin kon kon ngam holla lo tu kendo kan ha to nya fo mo holiye ngam hol ha to le sagi ke ba ko yini kan usa akede yala men sa alfa ko stabu jamano kono nam nun to mo hol kafirolu ala fasara kude ni ko mo hol ko kafirolu baro ni muslimol baro mbawo to baro le mununya wala kafiro to honatije bar sallam ma hani nkaramo man karay na ko sallay ko ngafo kafirul ma ala baro kurunyata nyaawu baro mablan ko fasiq mafo kafir madama bitil tili bura be salla bar nundo kafirul filan kafo mo honyulu wolu pour que alfa ko tuté bulu kila lakum wa kuma no sako wajadna aba'ana innam ko ngam fatara menka ima alalong ima alal karan haf adala subhanahu wa ta'ala man sakin wala sabatu wala mi lolin jonno ko bela imawle lonu ya mullo wala mi dal falti wala ila londo danta al fallama wala sabiya alfa daiman wasu to bole dato ya bafola bar wasa musanyi mena kele kawo ko ti nyaade ninga londo bula ninga karanga bula ni ala fil tamma nin tawhido ninga tawhido bula abena kele kawo ko ti nyaade muslimo wo yisu ko alfa wobi amiki ka koti fo ngolo lo nam bay ninga ala lo nga tawhido nga ala lo mba ala jela alati mba fal jela atala jongoti mba fol ala ana kila subhanahu wa ta'ala ngana al fala fala lo pilasi la jameni ngana ko oni atala pilasi mankili nam ani bi mo pilasi mankili nam mba al fat jele ila pilasi la me kila jela pilasi la mba al jela al ya pilasi la nam bani ma allo ma al tawhido lo man kila lo sallallahu alaihi wasallam nin do alfalu wonde kele kawo koti page ni mo fo bidala mum fola o sali ajana ko no to kule do ni parce que nana men faamu ja nga ala lo nga ni kila lo ha ala lo alo nyama alfalu tule pilasi la isa jele isa ala fa place jele mo hol be kuma la ala kan ibe kuma la alfa no kan mo na ta alifa ko tuno malla la wo hafa am folo no amalo aslan parce que ni ko mo le atala ko ala lom yala alum kilna ko ngalo ni jati yo bari ni material siamane be den ningile ise altala dal jongol bu nyonto menna nam isa tala baro fana lonno menna iya halon fana jomme men keno fe fa altala so lonno menna nam o material siamane biji o be so nin karanna made nam o se karanne ni o karandiri holon doron al fal bunyata nyawunyandi de bi ma atala jongol bale miti bunyata jati bay bunyata nyawunyandi ibi jere jonya pilasi la atala nyako subhanahu wa ta'ala nam wo sabul altala mo kuma te nyawunyandi na kuma te ala ko diba al jela ni altala je be kida fa ne pilasi la bunya jela bay bata ibati lo ni wolo de bena al fal fanta jel iba al fanta jel nam ba naje mo woli be al fatata al habul ala pilasi la ibe al fatata al habul kila pilasi la daima ni kuma te sa kibal fa ko kontro wolinta kule kalama parce que ni be ku kalama muslimo fulame nyogon saba alfa ko doronna namo misilima fula manya nyo saba ala kola misilima fula manya nyo saba kila ala kola parce que mun na bebi nyanda tal dingira kilinne namo alfal han yinne yitanna alfal han karayinne la wo sabu daiman alfal ni lati ikandron isika isa ala yit is tawhido sikara wala isa ala yitela isa kila yitela dunna yiholom parce que ikata julo kuntu imawlo folo bebe ko molba ko julo kuntu la ko nafulo hane ko fele sine iman na alalo iman kila lo iman fefele nyina ko luto ni alfalu tagare ya bata mutabutu ibe ile londo bidan ninjele ila fahamo bidan ninjele tamdulanti bulo kola wala ni se mislimo sila se mislimo degun molo ko alay ko kila ito ko alfalu se mislimo degun namo parce que di wati mena kuma men fuda ko ala isalon alla le baro munyindi ko men fuda ko kila isalon kila ko makanda munyindi après ko la sala alfal bije alfal bije wallahi
bari nda men tulo senta lorin kodol la ni kuma ni mol ko sallan ko to nyato nya ngi lu bulu kay kuma ten fay nin ko ki hanyin bula ibe mu fura Allah ko te ma Allah ko ni ko hanyin bula e mu fura kila man kila la ko ma woto alwaka ala fute mutu wala continue ustadio ya le la kunte ibe fa la kunte de iyo ibe kiliya nyina na men nawnya la kiliya ngawlu ko imbe adresse dum wala ala ko yaqulu faqam ya bon ya lo kiliya ngawlu la filika la ilaha illallah ngawlu parce que ni mo do bije mo balam balu be den menna abo combattre lalde ni la fe mo halmane data goli alonna iyo ala kalebanti ala goli alonna yani hatu akono ba kono ni halabadin kono hammo bala no isala koy data gole ni hala saha misilimo anyanta tula nyaadi mechen tabu pa mechen ni longo wesi tanga haramo nyini ngema wesi tanga no balunya kurungoma wesi tanga no yani hadino tinya ila balu lo ko sabula hadino tinya ile balu ya wosekele balu ko na gola dro isamo ya sidino tinya pura balu asonia namo métier c'est mo kisi nyimbe wala na alfal de fiye métier kara mo londo nyini ndoro e mo kile métier ta mo kara namo ani mu fana hasenoki namo inne mun na alfal de métier namo kitabu jari ta hajali karan ibe sin talbo karan ite sin talbo kunne bi karan kitabu menna kena jali bi bulu mengalo ko sa sene prine talbo la balu ni kumata ko karamato ni kumata karamato ni kumata karamato na fule menjene ke karamo hol la barako tibi na fule menjene ke karamo la karamato tibi na fali bur na fule inna ay yalla ko fitnol mu na fuloti o sa isale ko duwa jabi talo ma ko je balu kan neten ko fenga be batar la no to kan to femi batar ga duwa awa banda awa ko femi batar la malo mo Omar jabi mo ma nyamen ne si be kono la ite be balu kam mo holle bi taru tala ibadi li tema parce que ti te be duwa li te yenne ki te mo duwa jabi mo holle ti ko dum menna ti te ko hajude tara me boyla fusi me boyle isi gi no to je usman barko me moti har kila ma min na kire kila voilà balu nya sifai iyo ma kala histoire ko hafura akire kila voilà la parce que Omar bu Khattab mol do ta misiro ko no ya allahumma arzuqni atalan harji iwo juru ka nyonga misiro ko no fonninke ge sengel fonninke doro Omar Khattab ta buso ta nari kaya ko janten naam ko fata ko fo sanga membe al kunnaten asisano le jolo nari ba ko sano le jolo nari naba kala ma arzuqni kal taja al jambula do ba fu de yala ke ba fati iyo do ba fu de ko sule winta naam ke ba kendo be boyale parce que mogo madama inte balukan ita fanni métier da inte balukan kudo le mingalo ko moy se balu ala balunya kendo la ite de moti o inte moti ko falma alma sada la ko hibaro me sada sitra na alfa folo talabo bi bita wulo ko da seno keleji hakin alfa na halalo noma wallahi mo se balunya ise balutene be wulele ma hamay balu pare bi fa min ka ko bunya ta be ise fonnin ke siri ko karamatu batana fulu bi da molbe salaha min nati la ko karamatu batana abe fa ko ataba albatu min be da ba ni ababatu kan kara na fulu karamatu dal ni na fulu da tabudo atala ko karamatu la ilaha illa allah na atraka ajal din na fulu don ko karamatu na fulu don nati iyo ita bunyi ma ko ita kar ko ita fungo na fulu hadi sada ko habudi ngira be da ita ko ulum karamatu ti e wakalde e ala batude ila altala nyin na tara no lahira goliyante silangante no bebe wala ila tala yin ko la abatu ila altala nyi ba na fulo limi itel karamato iyo no nata wala sitel kolto diya wala mi tel bunyani le duwa jabo tama sedoti nam
moro ni na mu faida ila gulu ninge mebe sigida en kan namo abete bar mo se sinin ne mira na fulu fanne fitno dandula mo ko so wali mira nam aw mbari ne menya sifala bunda yin ko ala fo bi alfalu ala fo sina alfalu misilimo fana to mbadi mi alto men tulo benna mo ho la ku kana sa bala si alhabul alfalla ulu ha balu ta janne baro ke atal ha men ni ya hake tamitani la baro ni men be bi bataje balu nya men manyi bataje kumol fole men manyi afa ila kuma kan yin manyi nago ko ibal fallama afa konde nal falma promotion de e ko de la parce que mo ku abe taka silo mi ngalon ko sila nyimante yo ko hila kula fenge ha hila ko fenge ate ala ko ate sa kenya so to nyame iyo isa moji ko ibe kulul fola me ngala wadbe ni afa arabu nyala sa asi yinga ko yena arab kan se bajama fo mi waro ko en ba fo jana fa na adu de ba qur'an kulul fo ni afa arabu nyala wadbe asi yinga kijana arab kam de frandin ne namo asele bi ninga arab kan jama fote wa dina qur'an kulul fo bar bi wol fele do ba kono fu la ba tunjolo ni kunna ni ko kalifa de be ma wul ha toro men la alfa kan karan wato la mo wula alfa kan in kalbante ba de fi nyo kalbante ba men be la ten ya sa ya talibi kalbante be ji yo me da ni ko alta karan dala istabi fano bi te ko manken yo a wose mundi me go ha kalife na hana kalife kalbante ya kono butu namo wole sina ke tajere bay ni kuma kan bato fola nyuluti ase kibe to nyala kan wada wo mu talibe o mu dinnin kalabande de ba karantumo namo a de faje me gen kalabante ya wala manna karanka manna fen no ado alafisina habalu balu nyal men soni ata adro go badu khalifa ake affaire man de kutum e kuma fo sama yelma de namo ibe kuran karan kontulu ibe en kontulu de fi ini mo fi man da kuma to a Kenya li bolo kontulu ba ko infan jato mo metalo kontulu si dara Kenya la kontulu namo wenda Kenya fo de ba ni a Kenya fo dron ay bi de so jelle namu solu ala tulolo akana tulolo mo datu de yilla de ale ba tulolo la mo wala même bala dino nya sifala namo ale ba nyinin kala dino la ma intala ma nyinin kala fewo fe mal dino ko ni daga buroto udande si nyinin kawoma isinin ka jommi maare goti isinin ka jommi da dinoti mummi da dinoti isinin ka jommi da annabi moti wala yinin kada gaburo kono de ita manyi alalo imen dinolo imen yi annabi molo wi sala bin joti iyo isena ba kon fayda ndotum alfa ko to de sala dan tegeno ndum alfa ko to ado alfa ita ba alfa men ko alfa yimbe molo ko iyo iba alle la kote bi dino la kote bi kila la kote ite fay men fen lo ite na fo de kibal fa la kote ba woto yankare na da mutati mo moro na da mutati mo dingira yindo ngem ba fo de ke ba fo de ni sege ba o kembe continue kana budu tarin he da atara su hi dem na ko mo la janna ko yanki hi haju mutayen ko alfal taren to abati bula problem ame bono adi aha badi enon o fa ni no ite sawon fa ibe fa werun kan jewonya wala na isa wonne ba werun kan wala sabu hala manin ye kata yi shile maro ni mol ko ale ko kila iko ale ko kila ko dino amutoma alfalu fanan pilasi beleje o fanan dingira arabu sa ko kullu makani maqali wa kullu maqami maqali dingira bina kuma komo bina dingira war min ala nin kila be fola al falla kumo dingira tan non di fola namo nin kuma na hashida al falla dingira ma woto alfa wala din kuma to shida wala dingira ma doro obi din o fammi din nin ko menna o se fole namo to modo se al nin kila fo ba alfa bi ni al nin kila la ina alfa la ko to dingira o se kenon fana wala se alfa la ko fo na din dino ba fanga ba alfa bi dino menga muslima dino atala nin kila na da atala la adi kila fo nye ise kila la ko na tiji imbe se ba ko ana dingira la ni ko nyi filan kafiyala mu indi alfante mo yamal filan kafiya ku barol mari ngelu fayda ngaw iko khairul kalami ma qalla wa dalla wa lam yumal ko mo men ngafisa men nga mol tombe asutiyata amalo ho mo hon namu enam inshallah
betan da jannabi abeta ben beta sewa medwadi en dinni muyti ala muy ke ala londo ala ma yir wala ala ma makafula men be jenna me la tu kunna di ala ma di lamma parce que tulo na kunna diata mo fa ala hero boleto e kana tulo inja ha do barba ko makka be se do atela makan kendo se dum mentala ni men sat makan kendo la bara wala sikanye woto ala mum be kala wo mo holuti ustad amadu hadwa yen sima yala hadwa yen jat kende yala me do wala be ya tati karama ko men be jang an min men be resu su min men be la kuta fempe ibe mo hol masam ma fo ite fanka la tonoka baran ko le ala kan ki la kan ala ko ifanga hi fam fana munafa parce que mo ya mo inati hi fam munafa mo holu la wonte de ita hakke munafa ngati mo hol yen lon na la woto wolon na wolu inshallah ibe jam wo jam ni be tarle le contact alon na fam mati mo holu alimani antu holu e comme ahmad lube nyame ini ni holu inshallah fa no wolu bi jam ni bi jam je continue jam parce que jam be taxame ko ntakilin na jam jam te fangala de bar ni haje jambe la jimiri alime kuma kan kendo so la jam ali se doit lon na indien ali se doit lon na indien تعلم شيء دون كم تعلم بدين التي إن شاء الله نقول ما زلنا طالبا نعم إن شاء الله الله إن كم بأساس مفرن كنت ناني لم يرالو نعم كما كان على مواتلا هان خرجيا كما كان كندو لجي موتولا هان كبارلا فنانتي إنه قلت من كم أقول مكو فنسنيا جنون نقول المواد بيجي نعم يعمل لون كوتو ماسي هكذا بولاني دو مالا فاسي لون كما كان بلا ولو كم نعم man sara nyini je manje gere nyini je me bew be nyini na Allah bul subhanahu wa ta'ala na baro fana alma tala hamuta han na baro kisi fammayto ma ha kisi ko be ma minga se mola baro nyala mun baro kisi lo masha Allah adwan be man taben si mali da banya nyi malan na sawde fure fa ne mana hafarki yen na fal min fan tambita alma tala ne mana hafarki insha Allah yan sawa min kali mana faranna alma tala adala hi sharabun insha Allah awa men fanan ta kul famurin famunya ni mama sen dano men bi sisoto ala mu sen dano wulle insha Allah na mu so fana mele ha ke soto ala mi la fudo barkala men man ke so ala mu fudo so ko so na be kay to ko fana wonya harji ko fana wonya insha Allah ala mu assalamu alaikum warahmatullah alimbe samedi lungo samedi ni alay bafode benare insha Allah alay bafode jabi Atalanta Amerique nabe na la wala hada kontinela fidawo buluma ne ala ta tanga sonia parce que wato dula fana be barla de classe di bentema bar bala sala fonctionna jam 22h samedi dum 22h barna ma programme match di la sini ala kon ce programme la ja ala ko nga ben jam 22h ma parce que Amerique ni ja ala halo de classe bentema nabe fidawo kam wala hada o maron fo sini fo mena la dulu ñoo fo woro ñoo le kam inshallah benari ali se wakala ali se timda diani honna fana bijam man kamali na la haje ere li bijam foto bijam kulu kenyal ba ali sen nalo bejan na hanyo honto ben siama se kuma dulu fo len nyanjang inshallah wa to be ngabuloma ma fo hanna bo sila kendo kande o bien ko kuma dulu bije ko ngodu foto je kuma kendo lu foto je ma fo ko le ne nga foto ke ni de fo bijam wo janna ali sen nalo bejan ko hanyo honto ben ne telefona man kamali bele ko bebe nyamen na harmadi nyaala mama sonia afali yan contending aldoho aldinya ko modde ko Mustafa Sawa ne wala hadal bula kan saboto jam aso so kam ma fana yate o stadio Abubakar Toronkani o nyo holu ala Ibrahim fadigel wala hadal do bije so kan lemo nimbar ngal bijan so lemo salo Kenya nin ko Kenya lo bebe ben jen ma wala hake mbodu basan kan ala inshallah wo fana be continuer ni ala khala ni salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh